amarieta, ngoroku Lameck Sikwea Onyancha, manyekanete buna enana, nkogamba naika nse aroche, igo ogana inche ninkande. Naete ase omogaka, nkomoruera ande erongori yaye. Naende nkobekera omong'ina koboko aigwe ebesa y'omogavana naki ere nero. Abanto baminto, nyamira yaito, naende nabo nataka ngwane ase eng'encho mambia nainche abanto baito bongontenenia bare omochumbe. Na inche ebi nabio ebirengererio mbwate, togambe buya, totige ere gasi ere engiya. Mobwate omochumba omuya, inche mochumba oyo ase taiyo nonye nanya komoigwa bobe, gaki mobwatisi osere ominto. Naomi oyo, ere ngokora tore egasi, naye nabo akonya gokora egasi yaye. Lakini abanto mbare bake. Gwasaririe ecounty yaito ya Nyamira. Omogavana Nyaribo twachire goisaransa totebe ng'a tiga aba MCA tokore egasi. Gwasankia okorangeria buna tira gocha Nairobi moegwe besa gete mogende mo draft impeachment moserie omogavana. Kera rituko gaki omonto oyio nonya nanyare gokora egasi eyio. Abanto omonto oyo oito okorokwa omoseneta. Naende nabo nagoteba ng'a onde bwensi okoreta omorembe nyamira, tari ogochaka goteba ng'a oyo nomuya, oyo nomobe. Etokorangerigwa buna abachumbe ba nyamira, nyamira neyaito, naende nenene kobua onde bwensi. Igo inche nabo nagosaba ng'a obogavana obo bakonya gosaba naboegwa. Gwarango bataiyo obomaene, seneta ere arenge koba egavana tae gokora wiki atara imbichi. Na gochia omogaka oyo mobwatisi noyo inwe. Mbuya mono, tuki tokonyegera. Igo naende motari nonya ntuki tenyegera nabo abanto ba Kiabonyoru bantebia. Omanyete nachiete komotebia ng'a Kiabonyoru eye nkwaye korachakere itibo, agantebia Kiabonyoru nonya nanyorete chikura chinyinge kobua nonya na omweshimiwa Ben keraye koboria obogavana. Nkamotebia rirorio bakorere amagenderero, inche natigetie ebire getabi bia Kiabonyoru bimanye gocha koirana itibo ng'ora. Nimotebie tuki tenyegera. Na abang'ina nainwe, nyamira neyaino, ki mogoeta? Nainwe ura amararamisho aino asare. Ntokonya gokora ebinto ebi ng'amatanga.